Diopani alang royalong kikim bom adolong along an MAC Sorbonne Telenga kahumridam. Priluterang arong along karbi ningkan kimi pen pachetondun si Lokimon Adowan Kangpu. Maxford International School along hiniang deng annual sports meets surihini raing kora plipen surihini raing kora pho pharman kepadu. Karbi Anglong Live Karbi Prime Time abirtang ton pen arjuponik tha. Ajak ding kloi pen athak arnam lang pimate apar diopani ahawar arada phan dolong kikim kerang ponbom adolong along an MAC Sorbonne Telenga humridamsi kepatang serak jia phan pachini pon. Lakhaing korapli Diopani MAC constituency arlo athak arnam lang pimate upper Diopani along Diopani alang kilipon put ajok upper Diopani hawararat kidam kerang akisung thektik lokpu non ke chari bom BJP sarkar tu matha ponsi dolong ki kim kerang patang ponlo bangso jok dolong ki kim pontang adimalong MAC Sorbonne Telenga adimalong an humri damsi lang chari dam Diopani hawar jesemet apar Diopani arat aphan kopi pisi kaching thora saemo kideng nangji langma pu alam the arong along kithe kiding atum pen chingki chethan padupon labang so dolong ki kim kerang pon patang pon et pen ajok inglong arlok atogano ki doarat pen kedang lok rong pharu so se arat ki so kiun ekachipon beha ke claim osomartum school ke dam kewang anta Joy Kepen Dampon Longpo Balipathar Pen Prozenterang Karbi Anglong Live Chief Minister Kipuating Pen Assam Malado Anta Compensation Atangka Pipon Thek Thelo Pura West Karbi Anglong Hamren Pherangkia Tumaphan Kipachini Tekang Lok Sabha Election Adon Ria Phan Apornang Tebok Bomlo Lapu Election Commission of India hin pen ke peklang pon abirta ting pulote jangmi po chiklo non ke wang chini phai hini pen ke thomarni an bangphok ke bratrok a MP Rajya Sabha wai kangalong ki khi pon apor jutpo Bharat aderalong ke charia ja kong ke pawang thuji aphan komada sarkar atum ke pangni nangpo bonta penangan atum ke jong dam thuk lake non ke chari bom pidong a sarkar atum nangpo Lasong bong pen India Alliance aphan ke Croatum anke Rahul Gandhi aphan si nang chia lam the di hui si mongwe ke japahut ke klangdo Bonta somindara dangalong pen nongnam ka che thang plubasong Bharatiya Janata Party pen phurun ke thom aphong Prime Minister ang hoi plote Modi ke pachari thulong ji aphan songa hin pen ke claim ke dam la pen kachingwai chingsai ar sikrung nangdo pi bomlo Bangso pen ajo Karbi Anglong pen West Karbi Anglong District hini ahawar Pachirop chom pen BJP District Committee atum sanchom chingwai mati executive amai kedamtang arkoi ni phai ingkora near kebarni pedopon adim lake Ringbong Home Auditorium Hall Hamren rong sopialong ilitum kaching hon Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang mati team Karbi Anglong pen hala sorni kapaklang tikang alam theke lapuson helo Pinida ken letum West Karbi Anglong la pen East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party jon executive meeting itu laso jon executive meeting ki do bangke letum ke bang jiarni koson si Bharatiya Janata Party apurial kapang dang thekjima lahaya puthak pen chenglok la pen Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong la atok anno je Narendra Modi ki PI scheme ke doan ake joy pen kitu kela phan ki piana scheme le loma le ma lahaya puthak ne tum krung sai mai dolo la pen ke lele diman tame mane yong si ration card ake joy pen ke long nei tum long le lang long de ki pi phan bori po Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang pen la analam the peklang pon laki song aphana bangki isi mesena kengkam lo tema bonta asamala atowara lam the ke long pen ningkarong abirta kipi iktekang nanjiala kipi tekang aputhak ningduk ningke oyang dengsi klanglo athe kopia potma polote baithalangso pen hamren vurput pen
Khandulia towar chengdapung bonta raratum compensation atang kabangki pipon pe labang solam the CM rong hangasang ho lason si peklang ponlo lo prabjin pen la so kam bangke tender kore ra phike lage allotment pilote kam cheng pon pa pipe lage combination ma si pipe la non bangke pipe la hola dak nil fanar julo je towar tong nangji ma de combination ma la si chief minister fan pulon ditum ke towar ke nang so la si combination bangke lage ohomala ke pipe la non dak det bukali he ditum Karbianglong fan ke da ke Raja Gaung boithelang so lapen ke tika lapen ke hamren lapen Khandulia toran sanction elo lapen ke isia bank ke dokungka tu hu Kajirongan hala sotowar tender kor elo lahini dame combination pipi la pusona lang li rada phana ning ke pabite kang la ke kosona lam lo la bangso adak towar ajoini pen longle anam ko anma ke long do nangji jongsi ipon pidet khangjang polote Owe ko an akai pen lo ne labang solong le phelang kachelana bonda pinyani radaphan kapamang hute kang prong abangki kupi akama tha loma pura rat kaningri longpon alangli rat de aphan kaching hon binong polote alangli mathakir la pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan chingwai sikemi lanchot kali dongka mukam pen linchika asamala atowar aphan abangta Perangkiatum karjuduna hutke lasonsi nang pachini lo. Sar nang lingam tang la hamren homosti long rat mai piloning je la linchika pen khan long lokam kam ada to ki long le tuman ta long el nang li pura sabthak son la ke long el mama ke long le long ni long bedat ke mama tuwar ke ponwe ke tung ke long el ke Chief Minister Sarma asang hopen isonalam team Karbianglong aphan karjupon ithelam compensation atangka ma kinangji mate Towara bang ma kinangji pukar jolam All India angkang along ta sarkar pen highway atowar pilo pulote biri bithung ma ke pho mate hemrit along ma ke pho bonta radatum dojoinang poma hamren pen rongbong terang Karbianglong live Karbining kan kimi kitalon nangkele jirangrang aporahut pen pache tondunsi parku pahar prilu terangarong lokhimon adowan kimi kang pumesen pen pechun pon Idamtang arkoi ni phaing koraniar kebarni adap kuru potum kang thir mithek pidet pen anerlo dowan kimi kang pomai padaponsi isi dowan longria mai amai phu Borson lekthe lapen chunbang raju tiso tumpensi mai chari pondro bangso mai long aluhi sarpo man pen Lokhimon Sangha Central Committee Sarphu Gandhiram Timong kachetongtun along phapangjang aluhi man pen mai soninti anima killing pi pen ke chenglok asong tin along ke do amai phu chunbang lapen Lokhimon aphan ke kroyara datum chetongdun si Mesen Arnam Lokhimon aphan ke kroinang jia puthak chingki jethan pon Bangso amaya long Lokhimon akang hon production pen kipaklang pon alunjer kimi basa pi terang pila pen jensinging ti atum pen Lokhimon Sangha tiripi amai phu arideng pen pangpu pon thu Koilamati pen Samson inti Karbianglong live Kicharli lapen ke pathu sonyang bong thedung kacharabdu pusi moniratum chinipon sonsi pinimati jong ni phai thongke barni hawra khat mate hawar ke hadalong ke do nongnam kache thangplong Maxford International School along ingdeng hini annual sports meet surihini raing kora plipen surihini raing kora pho aparman pinipen pangcheng pontanglo Bangso Sailong Aluhia Man Peng Pen Kachitong Dun Haurakhat Sports Chunbang Brojen Timung Lapen Maxford International School of Principal Pen Kichenglok Teaching Staff Atum Chitong Dun Kipathu Cheng Chiaprang Aluhi Man Peng Pen Kachitong Dun Haurakhat Sports Chunbang Brojen Timung Hien Pen Sit Lama Ingthurpon Bangso Phi Ason Kipathu Sitami Pangcheng Ponlo la Maxford International School polling lo school tin lo sitami la somartum han la sports
ke papa tukon mane ke arrange tukon la bang ke national lam abang arrange contract nang ji la bang ke atima ke patu la pen la kadu gobe la patu la sports event do ans te me la kachali pen ke si bari ke thetang ke cherapo asi la hai kadu be arrangement botal la ke chali in se asa so smart ma ha la smart ma san ko ke hai he ka theri su la hai do ko ke la patu pen la hai organize pamika budang pe smart se me si kares long ji la pen kachali ji अपन si aja kong chelong ji Hawar ke hat ben har sing rong pi Karbiang long live Pini Karbi prime time berta ke lapan se kang ton paniklo ajo kemi